Happy birthday Arika. Arika. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday Arika. Yeay. Nah, pentingnya Kita yang pertama. berapa kado kak? 8, 9, 10. Berarti banyak pokoknya. Dari nomor 1 dulu nih, satu. Ini apa? Satu ini. Nah, Ini apa? tunjukkan. Baca. Ini tulisannya. Maju. Ini dari Bapak dan tulisannya agar tidak kedinginan. Letakkan Nih, terbalik. nah, tuh di zoom. Lagi. Oke, langsung aja kita. Enggak tahu beli. Kita dari buka dari ujung. Pasti sudah nih. Oh, jangan. Ada goreng. Wow, bocor selimut. Ini jangan dipakai. Yeay. Lagi buka. Belum. Belum. Terima kasih dulu. Terima kasih Bapak untuk hadiahnya. Ini loh. Dari kalau di situ. Nah, 1. Yang kedua, cari yang kedua. Ini 2. Oke, supaya ini dari Bapak agar tidak cerewet. Lihat dulu, lihat ya kan. Nih, Kebalik. bujur. Lihat. Kalau di kamera kebalik. Langsung bantuin ya. Panas. Biarin para aja bantuin. Para bantu. Wow. Apa ya? Mau bertiga kan mau unboxing. Permisi saya. Arika Haja. Kamu ada kado. Kagak ada. Wih, sandaran apa? Ini pulang apa? Coba buka dulu. Ada tuh, biar. Nih guys, sandaran Coba buka. Nanti pas ke terakhir kita unboxing deh. Buka dulu, buka. Terakhir. Mana bahe? Yeay, dapat 1. Jadinya itu hadiah ke sebelah. Susah banget tuh tinggal dibuka. Ini pakai gunting. Bisa lah. Seru aja. Wow. Udah, oke, nomor 3. Aku nggak bisa bukanya. Oh, Nomor 3. kayak ini kah? Ya. Ya, nanti aja. Ya. Cepat nomor 3. Nomor 3, cepat. Ayo, cepat. Yang ini. Oh ya, ini nomor 3. Ya, langsung. Gunting. Ini dari Oh, Bapak. ya. Agar tidak takut tidur sendirian. Ayo, apa? Bukan dari mana? Di sini. Kan ini mau takut sendiri. Semalam. Bantuin. Ya, bantuin. Makasih. Ini kan. 4 lala. Wow. Jam. Lampu, bukan jam. Kakak mau lihat lah. Wih, yang Balik. apalagi Dia warna yang merah. ada sampah di sini. Wow, apalagi warna pink itu lihat dalamnya. Bebek dalamnya. Bebek. Kayak ini nggak, Pak? Kejut sayang. Oh, ya kayak mana tadi? Kejut. Ini lampu. Ini casannya. Lagi next. Next. Yang Ya mati aja kan. ini keempat. Oh, Bapak air harus. Belum. Nanti mama. Agar tidak telat bangun. Bulan Iya, bukan. PPL bulan Agustus. Belum. Cepat kita bantu ya, kita bantu. Ya Allah. Jangan kayak itu membantuinya pelan-pelan.
supaya cepat. Parah dua. Udah slow. Udah. Sudah. Wow. Apa ya itu? Buka pakai ini kah? Pasti ada bahasa Korea atau kayak Cina. Iya, nih. Wow. Apa ya? Ini tadi apa tulisannya? Oh, wow. Wah, jam. Maka suruh baping loh. Jam. Lihat. Oke, nomor 5 nih. Ibu pulang. Mama. Oh ya, sudah 4. Supaya rajin. Agar rajin menutup aurat. Itu jelas videonya, Pak. Ya. Jangan terburu-buru juga bantuin saya. Jangan Farah. Belum. Bang, jangan berabot. Dah. Bantuin pelan-pelan. Masker. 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 Ada masker. Bukan nilai, bukan masker. Buka dulu. Belum tentu lagi ini masker. Nah. Wow. Oh, itu. Weh. Apa itu jilbab? Ini sama lawan yang dipakai lo. Tuh ada tali ini. Coklat. Yeay. Sudah berapa kado? 1, 2, 3, 4, 5. 5 lah. Nih. Yang ke-6 kan? Ini 6 belum? Iya. 5 itu nomor berapa? Berapa? 6. Nomor 6. Iya, ini 5. 6-nya Ini 6. 9-nya mana? Kan sampai 8 aja. Oh iya benar. Astagfirullahaladzim. Baca. Dari Moms. Agar harum dan cantik. Ya, sini ya. Kakak aja. Farah Karik aja. Apa? Ada satu lagi. Wah, lucunya. Cil. Buka. Lihat kita. Ada parfum dan lip tint. Udah. Liptin suka liptin. Ini sama yang Arke pakai lo. Tuh lucu banget. Sakit. Lucunya nih, halus banget lip tintnya. Yuk lanjut next, cepat. Nomor 7 yang ini. 7. Supaya agar Baret. Dari Moms. semangat merapikan. Saya bilang agar semangat merapikan password Password. dan Sebelum tidur. Ayo cepat. Sudah 8 menit. udah 8 menit di skip woy. Skip. Apa hadiahnya? Spray. Ya spray hadiahnya. Oke, terakhir dari mama dan bapaknya. Ya video biasa aja. Nah, Kado-kado gue yang bukan pian. Oke, Dari Moms ada 8 hadiah. agar ingat waktu langsung. Itu di belakangnya apa tuh? Enggak ada. Langsung. Nah, Oke. Lucu banget. Nah, tampaknya. Aduh, kok kalah? Kita coba buka. Dari mama itu. Nah, Aimo. Aimo apa tuh? Aimo. Apa mah? Apa? Saya nggak mau. Ayo menit 6. Buka. Tunjuk kameranya. Dapat Aimo. Pasang, Pang. Aimo Hidup, Pak. berapa? Kayak apa nih? Dibukalah. Penjelasannya. Mati itu bilang. Skip dulu. Skip. 3. Wow, Aimo. Ada juga yang video kalau sini lo. Sama abang leh. Udah kah? Biasa kan? Sudah mati ya? Simpan nomor abang ya. Videonya mati, Pak. Yang mau teleponan. Oke, Ada juga jam terima Jadi kasih. dulu. Oke, terima. Nah, udah di unboxing ya tadi Aimo. Yang tadi sudah ini stop dulu. Warga nikah. 2, 3. Enggak bisa. Lanjut ke video selanjutnya. Enggak mau. Jangan Mama Pian menyuruh di video lain. Belain kalau videonya Cak. Oke, belain aja. Masih suara pian sudah masuk. Jadi salah ulang. Nah, kayaknya dia
Pratika belum berjalan toh? Berjalan.